PNTL husu ba líder arte marsiais PSHT tenke kumpre regra wainhira hala'o serimónia graduasaun. Lia hirak ne'e hato'o husi Komandante Munisípiu Dili ba jornalista sira iha Komandu Munisípiu Dili, kinta-feira, loron 27 fulan Jullu tinan 2023. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Orlando Gomes informa, atividade pretestu organizasaun arte marsiais PSHT, Polísia Nasionál Timor-Leste iha koñesimentu orden husi operasaun nasionál iha komandu. No Komandu Munisípiu halo ona planu espesífiku hodi asegura atividade arte marsiais PSHT nian tenke iha koordenasaun no komunikasaun di'ak, nune'e labele mosu konfrontu durante atividade graduasaun nia laran. Komandu mós husu ba organizasaun arte marsiais PSHT no líder sira tenke kumpre regras ne'ebé iha, tantu regra husi KRAM no mós orientasaun husi Komandu Munisípiu nian, atu nune'e hotu-hotu organiza la'o tuir orden ne'ebé iha ona. Atividades pre-test ba iha organizasaun arte marsiais PSHT, ita iha koñesimentu, ita iha orden husi operasaun nasionál, mai ona iha komandu, i komandu mós munisípiu halo hela ona planu espesífiku iha komandu ninian, oinsá mak atu bele asegura atividades ba iha arte marsiais PSHT ninian. Para atu nune'e tenke iha koordenasaun, komunikasaun didi'ak para atividade sira-ne'e la'o tuir orden, la la'o tuir sira-nia hakarak. Ne'ebé sira tenke rona orden husi komandu munisípiu para atu nune'e atividade sira-ne'e bele la'o di'ak, labele hetan fali konfrontus durante iha atividades. Tanba ne'e, ba membru sira organizasaun PSHT mós, ba líder sira, tenke kumpre regras ne'ebé mak iha, tantu regras husi KRAM ninian, mós orientasoens husi komandu munisípiu ninian. Para atu nune'e hotu-hotu organiza para la'o tuir. La iha ida atu la'o tuir nia hakarak, depois ikus mai mosu problemas. No bainhira la kumpre orden ne'ebé iha, PNTL kaptura mak líder ne'ebé organiza grupu hodi halo konfrontu ne'e, tanba la organiza ninia membru sira. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.